Apha ke kulena ibag akunyanzelekanga uba utyale isityalo esinye. Ungatyala more than one crop. Wenze laa nto kuthiwa yi-intercropping. Intercropping ke it's when ulima iindidi ngeendidi zezityalo but emhlabeni oyi-one. So ungayityala mhlawumbi ikale apha kwelinye icala, utyale ispinatshi kwelinye icala, njalo njalo. Uphinde nalapha mhlawumbi ngaphezulu utyale amazambane akho, which is your starch. So uyakwazi uba through le bag unganayo i-balanced diet usebenzisa ibag eyi-one. Xa sesiyigqibile le bag yethu ne, kubakho la matye alapha. So into uyenze uye ugalela amanzi apha ematyeni. So as I've said that la matye, they serve also as not only as a pillar of this bag, but they also serve as a waterway. So apho uthi unkcenkceshele khona, then ke ngoku amanzi akwazi ubana ahambe evenly apha kwibag. This is pure organic compost. So xa uzawugalela uyayimixa nomhlaba wakho, then ugalele ke ngoku. Funeka umane wenze sure uba umhlaba wakho uhleli kakuhle apha ebhedini.